Varasemalt oleme vaadanud siis laine langemist kahe keskkonna piirile sellisel erijuhul, kui see langemisnurk oli siis 0 ehk siis teisisõnu laine langes risti nende kahe keskkonna piirile. Ilmselgelt ei saa see olla ainus selline võimalus. Praktikas võib meile siis laine langeda suvalise nurga all ja seda, kuidas nüüd see suvalise nurga all langev laine murdub ja peegeldub, kirjeldavad siis sellised võrrandid või valemid, mida Fresneli valemiteks, siis ühe geniaalse prantsuse inseneri järgi, kes paljude muude asjade seas ka need siis tuletas. Ja vaatamegi meie siis, millised on need langemise murdumise seadused ja võtame jällegi siis aluseks mingisuguse kahe keskkonna piiri. See piir on siis selline kena tasane. Praktikas, kui seda ei ole, siis me saame alati vaadata piisavalt pisikest pinnatükki, mis on tasane. Ja ütleme, et siis ühel pool on meil üks keskkond dielektriliste parameetritega epsilon 1 ja müü 1. Ja teisel pool on siis teine keskkond teiste parameetritega. Jällegi, need võivad olla siis kadudega või kaovabad. Nüüd tõmbame sellise abijoone, nimetatakse siis pinna normaaliks, mis on siis pinnaga risti. Ja vaatame siis langevat lainet. Üritan nüüd kasutada sarnaseid tähiseid, nagu me tegime seda siis, kui me vaatasime lihtsalt täisnurgal langeva laine peegeldumist. Ja olgu see sinine joon siis kujutab laine levimise suunda, see nimetatakse ka laine vektoriks, tähistatakse väikse K-tähega, millel on siis nooleke katusel. Ja nüüd tulles tagasi näiteks põhi- või keskkooli füüsika juurde, siis seda nurka, mis on siis pinna normaali ja siis selle langeva kiire vahel, seda nimetatakse langemisnurgaks. Ja tähistame seda teeta alaindeksiga i, inglise keeles sõnastus incidence ehk siis langev kiir. Nüüd selgub, et nende murdumis- ja või siis põhimõtteliselt peegeldumise ülekande tegurite väärtused sõltuvad nüüd sellest, kuidas on see laine polariseeritud ja mitte meelevaldselt, mitte meelevaldselt, vaid mitte laine levimise suuna suhtes nagu tavaliselt, vaid meid huvitab just selle pinna suhtes. Ja eraldub siis või eristub kaks erijuhtu. Vastavalt tähistatakse siis P ja S polarisatsiooniga, kui ma õigesti mäletan, siis need tähed on tulnud mingitest pikkadest saksakeelsetest sõnadest. Ja meie vaatame siin videos siis ühte võimalikku juhtu, teise saate siis analoogselt ise tuletada või soovi korral lõplikust järele vaadata, et laias laastus on nad sarnased, aga siiski on erinevusi nende vahel. Ja see, mida meie praegu vaatame, on siis sellise nimega nagu S-polarisatsioon. Ja alternatiivne on siis P-polarisatsioon. S-polarisatsiooni puhul on siis meil see elektrivälja tugevus võngub parasjagu siis tahvlist sisse ja välja. Ehk siis elektrivälja tugevusel on ainult pinnaga tangentsiaalne paralleelne komponent. Ja P-polarisatsiooni puhul on siis magnetväljale ainult tangentsiaalne komponent, elektriväljal on siis vastavalt mõlemad. Ehk siis see olgu meie langev elektrivälja tugevus EI. Meil vektorike. Ja võngub siis edasi-tagasi, ehk on pinnaga paralleelne. Pinnaga normaalset komponenti tal ei ole. Samas, kui me nüüd levimise suund on siia, elektrivälja tugevus on meil, eks ole, siia, siis selgub, et neil peab olema magnetvälja tugevus, mis on risti nii levimise suunaga kui elektrivälja tugevusega. Ehk siis langev magnetväli HI on selline. Ja me näeme, et selle magnetväljal on nii pinnaga paralleelne ehk tangentsiaalne komponent, kui tal on ka pinnaga risti olev ehk siis normaalne komponent. Ja nüüd sellist elektromagnetlainet, millel siis elektrivälja komponent on ainult ristsihiline, aga magnetvälja komponent on nii pikk kui ristsihiline, nimetatakse ka siis transverse electric ehk siis TE mood. Tavaliselt sõltub nüüd, mida me teeme. Kui me kirjeldame elektrivälja enda levimist, siis
pakub huvi siis, kuidas on need elektri- ja magnetväli võnguvad laine levimise suuna suhtes. Siiamaani olen vaadanud ühtlast tasalainet, kus nii elektriväli kui magnetväli on mõlemad risti laine levimise suunaga. Seda nimetatakse ka siis transverse electromagnetic mode ehk TEM mode. Nüüd, kui me räägime peegeldumisest pinnalt, siis meid huvitab polarisatsioon mitte siis laine levimise suuna suhtes, vaid selle pinna suhtes. Ja siin me näeme, et see elektriväljal on ainult ristine ehk transvers komponent, magnetväljal on mõlemad, seetõttu siis DE mood ehk S-polarisatsioon. Selline sissejuhatus. Nii, nüüd jällegi põhikooli füüsikat meelde tuletades me teame ja ka varasemaid loenguid, et selle elektromagnetväljaga saab toimuda siin piiril nüüd kaks asja. Ilmselt mingi osa sellest väljast peegeldub tagasi ja mingi osa kandub edasi teise keskkonda. Ja alustame sellest peegeldunud osast. Me teame juba keskkooli füüsikast, kehtib selline reegel, et peegeldunud laine peegeldub sama nurga all nagu langev laine. Tähistame seda peegeldumisnurka theta R-iga näiteks. Aga me teame siis peegeldusseadusest, et see peegeldumine toimub ühel ja samal tasandil ja langemis- ja peegeldumisnurk on omavahel siis võrdsed. Ehk esimene seaduspärasus, theta I on võrdne theta R. Seda, et need võrdsed on antud lahendis me ära ei tõesta, selle jaoks on siis olemas teised meetodid. Praegu me võtame lihtsalt arvesse selle teadaoleva asjaolu. Nii, nüüd peegeldudes elektrivälja võnketasand ei muutu, ehk siis see peegeldunud elektrivälja komponent võngub ikka samas sihis edasi-tagasi. Aga kuna meil nüüd laine levimise suund muutus, siis peab muutuma ka magnetvälja suund. Seega siis selle peegeldunud magnetvälja suund on nüüd vastupidine langevale. Täpsemini mitte täielikult vastupidine, vaid siis muutub vastupidiseks tema tangentsiaalne komponent, normaalne komponent jääb ikka samaks. Nii, ja jällegi ainuüksi sellest asjaolust, et mind on läbi selle klaasi parasjagu näha, teame me seda, et mingi osa sellest langevast lainest kulgeb nüüd sinna teise keskkonda ja keskkooli füüsikast võib-olla mäletame, et sellist nähtust nimetati siis valguse murdumiseks. Ja võib-olla keegi veel mäletab, et see murdumisnurk ei olnud siis sama, mis langemisnurk üldjuhul. Ja tähistame seda alaindeksiga T sõnast transmitted ehk siis teise keskkonna edasi kandunud laine. Nii, ja elektrivälja võnkesuund jääb meil ikka samaks. See on siis nüüd edasi kandunud elektrivälja tugevus. Ja kuna laine levisuund jääb samaks, siis ka magnetvälja suund jääb enam-vähem samaks. Tegelikult ta muudab küll nurka, eks ole, samamoodi nagu elektrivälja suund muudab, aga laias laastus enam-vähem samas suunas. Nii, ja see on nüüd edasi kandunud magnetvälja tugevus. Nüüd peaks olema meil siis kõik komponendid joonisele kaetud ja hakkame rakendama piiritingimusi. Nüüd elektrivälja tugevusel selles konkreetses olukorras, kui meil on siis S-polarisatsiooniga tegemist, on elektrivälja tugevusel ainult tangentsiaalne komponent ja me mäletame, et elektrivälja tugevuste tangentsiaalsed komponendid kahe keskkonna piiril olid siis mõlemad võrdsed. Ehk kehtis selline lihtne reegel. Tangentsiaalne elektrivälja tugevus ühes keskkonnas on sama, mis siis tangentsiaalne komponent teises keskkonnas. Meie tangentsiaalne komponent esimeses keskkonnas on siis langeva ja peegeldunud elektrivälja tugevuse summa. Ja teises komponendis või teises keskkonnas meil on üks komponent ehk edasi kandunud laine. Ehk see sama valem siis meie konkreetse olukorra jaoks on siis EI pluss ER on sama, mis ET. Nii. Nüüd sellest jääb väheks. Me näeme, et meil on siin 3 tundmatut, aga ainult üks võrrand. Seega oleks meil appi vaja võtta ka magnetväljad. Üritame siis meelde tuletada, millised on reeglid magnetvälja kohta. Magnetväljal on meil nüüd nii tangentsiaalne komponent kui normaalkomponent. Magnetvälja tangentsiaalne komponent on ilmselgelt siis antud juhul HT, siis magnetvälja moodul korda siis koosinus nurgast
ja nüüd millise magnetvälja moodulist me juttu teeme ja millisest nurgast sõltub sellest, kas me räägime siis langevast, peegeldunud või murdunust lainest. Eks on selline üldine valem. Võime selle siia panna kollase ruudu sisse, nagu me valemeid paneme. Ja et nüüd natuke konkreetsem olla, siis võtame appi selle valemi, ehk siis langemis- ja peegeldumisnurgad on omavahel võrdsed. Seega edaspidi me seda peegeldumisnurga tähist ei kasuta, vaid igal juhul kasutame seda langemisnurga tähist. Ja miks just langemisnurka, mitte peegeldumisnurka, sest see on, eks ole, üks lähteandmetest. Kui me hakkame seda ülesannet lahendama või vaatama, kui palju midagi peegeldub või edasi kandub, siis me ütleme, kui suur on elektrivälja tugevus, milline on langemisnurk ja millised on keskkonna parameetrid ja kõik ülejäänud saab sellest siis tuletada. Eks see on ülesande seisukohast nii-öelda lähteandmeteks. Ja seega juhul, kui sellel pinnal puudub just mingisugune voolutihedus, mis on praktikas suhteliselt realistlik eeldus, ehk selle sama klaas, kus valgus läbi läheb, eks ole, kummagi klaasi pinnal ei voola mingit voolutihedust, siis sellisel juhul on magnetvälja tangentsiaalsed komponendid ka omavahel võrdsed. Ja me saame siis kirja panna, et HI korda koosinus theta I. Ja nüüd tangentsiaalne komponent siin on suunatud vasakule, eks ole, ehk siis see projektsioon. See on nüüd H, mitte T, vaid H, I tangentsiaalne. Ja peegeldunud laine tangentsiaalne komponent on, eks ole, vastupidise suunaga. R tau. Seega siis nad on vastavmärgiga, järelikult me peame ühest teises maha lahutama. On siis HR koosinus theta I ja see peab olema teiselt poolt võrdne siis HT korda koosinus murdumisnurgast. Nüüd elektrivälja ja magnetvälja tugevuse moodulid on omavahel seotud jällegi keskkonna lainetakistusega. Võime siia kirja panna, ehk siis eta 1 näiteks on meil teatavasti ruutjuur jagatud epsilon 1-ga. Täpselt sama kehtib siis teises keskkonnas, ehk see on siis suurus, mida me teame. See on jällegi üks nii-öelda asi, mida me saame lähteandmete puhul välja arvutada. Me võime seda julgelt siin rakendada. Ja kõigepealt võtame siis selle koosinus theta I sulgud ette. Ja siis arvestame, et vastav elektrivälja ja magnetvälja komponent on omavahel seotud vastava keskkonna lainetakistusega. Ehk siis langeva ja langeva ja peegeldunud laine puhul on meil siis esimese keskkonna lainetakistus ja siis edasi kandunud laine puhul on tegemist teise keskkonna lainetakistusega. Niisiis. Koosinus theta I jagatud esimese keskkonna lainetakistusega. Ja sulgudesse võime panna siis I miinus ER. Ja see on siis vastavalt koosinus murdumisnurgast jagatud teise keskkonnalaine takistusega ja korda siis edasi kandunud elektrivälja tugevus. Nii, nüüd me saame jällegi need kaks võrrandit võtta kokku üheks võrrandsüsteemiks. Langeva laine elektrivälja tugevus on ette antud, siis jääb meil kaks elektrivälja tugevust, edasi kandunud ja peegeldunud elektrivälja tugevused. Ja ilmselgelt me saame siis kahe tundmatuga kahest võrrandist ära lahendada, leida mõlema väärtused. Etteruttavalt võib muidugi öelda, et meil jääb sisse veel üks tundmatu, nimelt me ei tea ka seda murdumisnurka. See on täiesti korrektne tähelepanek, aga selle me lahendame ära siis nii-öelda järgmise sammuna. Praegu teeb meile tundmatu suurusena sisse. Nii. Ja sellest võrrandist me nüüd teame, et see edasi kandunud elektrivälja tugevus on langenud ja peegeldunud elektrivälja tugevuse summa. Et põhimõtteliselt rakendame siis sellist võrrandsüsteemi lahendamise meetodit nagu asendusvõte. Ja kui me selle siia sisse paneme, siis kogu see matemaatika on identne sellega, mis me tegime täisnurga all langeva laine puhul. Seega ma ei hakka seda arvutuskäiku enam välja tooma, vaid kirjutan siis lihtsalt saadud tulemuse. Ehk siis peegeldustegur, gamma, alaindeksiga S, mis nüüd rõhutab seda, et meil on tegemist S-polarisatsiooniga, mitte seda, et oleks tegemist faasoriga.
tähti on kole vähe, tuleb kasutada mitmel pool. Nii. Ja on siis selline valem. Meid I, nii ja eta 1 koosinus murdumisnurk. See saab veelgi tuttavamale kujule kirja panna. Kui me võtame kasutusele sellised mõisted nagu siis efektiivsed lainetakistused sõltuvalt siis langemisnurgast ehk siis esimese keskkonna efektiivne lainetakistus S-polarisatsiooni korral, jällegi rõhutan, et see S ei tähenda siin praegu faasorit, vaid lihtsalt polarisatsiooni tüüpi. Kes tahab vältida segadust, siis võib-olla oleks parem alaindeks üldse sama DE, gamma DE ja eta 1 DE. Maitse asi. Seda defineerida siis sellise suhtena. Siis teise keskkonna efektiivne lainetakistus S-polarisatsiooni korral. Ja kui me selliseid tähiseid kasutame, siis tuleks meil see peegeldustegur juba matemaatiliselt väga tuttaval kujul. Segamini ajaks. Nii. Ja analoogiliselt saame leida siis ülekandeteguri. Ehk siis ülekandetegur esimesest keskkonnast teise S-polarisatsiooni korral oleks siis 2S. Aga muidugi selle teise ja kolmanda valemi puhul ei tohi siis ära unustada, et nüüd need peegeldustegurid ei ole enam, eks ole, fikseeritud numbrid, vaid need sõltuvad ka siis langemisnurgast, mida me teame, ja siis sellest murdumisnurgast, mida me veel ei tea, mille me kohe välja selgitame. Nii. Ja selleks, et nüüd leida ka seda murdumisnurka, võtame appi veel ühed piiritingimused. Nimelt me ei ole siiamaani vaadanud, kuidas käituvad siis nende väljade normaalkomponendid. Ja normaalkomponentide puhul oli magnetväljade jaoks siis selline piirtingimus, mis ütles põhimõtteliselt, et teise keskkonna magneetiline läbitavus korda siis magnetvälja normaalkomponent teises keskkonnas peab olema sama, mis magnetvälja või magneetiline läbitavus esimeses keskkonnas korda siis magnetvälja normaalkomponent esimeses keskkonnas. See tuleb meil, eks ole, sellest asjaolust, et magnetvoo-tiheduse on või magnetvoo-tiheduse divergents on igas punktis 0, seega magnetvoo-tihedused peavad, eks ole, olema võrdsed, sisse tulevad ja välja minevad ja sealt me saimegi selle piirtingimuse. Nüüd on meil vaja leida siis nende väljade normaalkomponendid ühes ja teises keskkonnas. Me näeme, et langeva ja peegeldunud laine normaalkomponent jäävad ikka samaks. Nii et need liituvad ja kui siis tangentsiaalkomponendid olid seotud koosinusega, siis normaalkomponendid on seotud loomulikult siinusega. Ehk siis jällegi üldise välja jaoks kehtib selline valem. Mida me saame siis rakendada. Ehk siis meil nüüd see normaalkomponent esimeses keskkonnas lihtsalt siis HI N. Okei, me ei ole normaali väärad peale kirjutada, paneme kohe siinusega. Ehk siis siinus langemisnurgast, mis on sama, mis siinus peegeldumisnurgast, korda siis HI pluss HR. See peab olema siis siinus
murdumisnurgast korda siis HT. Ja ei saa ära unustada ka seda, et mõlemale poole on vaja siis veel ette korrutada vastavalt ühe või teise keskkonna siis magneetiline läbitavus. Nii. Võrrandi kujul tegin, siis see esimene pool oli ülearune. Ehk siin on siis esimene keskkond, järelikult siia tuleb μ1. Ja see on teine keskkond, siia võime panna siis vastavalt μ2. Nii, ja peame jällegi appi võtma siis seose elektriväljatugevuse ja magnetväljatugevuse vahel. Ehk siia me saame panna lihtsalt langeva ja peegeldunud elektriväljatugevused, edasikandunud elektriväljatugevused ja need kõik lihtsalt läbi jagades vastavalt esimese ja teise keskkonna karakteristliku impedantsiga. Ehk siis μ1 jagatud eta 1 siinus theta i korda siis i pluss er on võrdne siis μ2 jagatud eta 2-ga siinus murdumisnurgast ja korda et. Ja kui me nüüd tuleme tagasi siia piiritingimuste juurde elektrivälja kohta, me näeme, et elektrivälja tugevus teises keskkonnas on lihtsalt kahe esimese elektrivälja tugevuse summa. Ehk siis see ei ole ka mitte midagi muud kui edasikandunud elektrivälja tugevus, mis tähendab seda, et me saame need vasakult ja paremalt poolt lihtsalt välja taandada. Ja see, mis nüüd järele jääb, peaks olema juba natukene tuttav, aga mitte päris veel. Meil oleks vaja nüüd pisut seda kohendada, et asja tuttavamaks teha. Põhimõtteliselt on meil nüüd seos olemas, me näeme, et siis langemisnurga ja murdumisnurga siinused on omavahel seotud nende keskkonna parameetritega, aga teeme väikse sellise vahepala ja paneme kirja, millega võiks olla võrdne see μ1 jagatud siis näiteks eta 1-ga. See oleks lihtsalt siis μ1 jagatud läbi ruutjuur μ1 jagatud epsilon 1-ga. Ja me teame, et lihtsalt μ1 ei ole põhimõtteliselt mitte midagi muud kui ruutjuur μ1 ruudus, me saame kenasti välja taandada. Ja kui meil on jällegi nimetajas siis murud, siis me saame selle nimetaja tuua üles lugejasse. Ja kui me seda kahte asjaolu rakendame, tuleb meile tulemuseks selline asi nagu μ1 korda epsilon 1. Ja mis see omakorda tähendas? Nimelt see suurus on siis pöördvõrdeline lainelävi kiirusega ühes teises keskkonnas, ehk see peaks olema siis 1 jagatud V1-ga. Nii. Ja seega me saame siin samamoodi siis 1 jagatud V2-ga. Ja me võiksime kirjutada näiteks siis sellise valemi, et lainelävi kiirus teises keskkonnas korda siinus langemisnurgast on sama, mis lainelävi kiirus esimeses keskkonnas korda siinus murdumisnurgast. Aga et saada veelgi tuttavamale kujule, siis kirjutame selle lainelävi kiiruse asemel hoopistükkis suuruse nagu murdumisnäitaja, mis teatavasti oli siis suhe valguse kiirus vaakumisse jagatud siis lainelävimise kiirusega mingis konkreetses keskkonnas. Ehk me võime näiteks selle V2 asemele kirjutada lihtsalt valguse kiirus jagatud N2-ga ja V1 asemele kirjutada valguse kiirus jagatud N1-ga. Saame valguse kiirused mõlemalt poolt välja taandada. Ja jällegi jääb siia meil siis 1 jagatud N2-ga, siia jääb 1 jagatud N1-ga, oleks mõistlik need risti üksteisega läbi korrutada. Ja sellisel juhul me jõuame lõpuks meile siis sellisele tuttavale kujule. Ehk siis esimese keskkonna murdumisnäitaja korda siinus langemisnurgast on võrdne teise keskkonna murdumisnäitajaga korda siinus murdumisnurgast.
Ma loodan, et kõigi jaoks tuleb nüüd kohe meelde, mis selle seaduse nimi on. See on siis meie tuttav Snelli seadus, ehk siis peaks olema jällegi põhi- või keskkooli füüsikast tuttav, mis seob siis langemise murdumisnurga omavaheliste keskkondade parameetritega. Vastavalt siis need N1 ja N2 ei ole siis mitte midagi muud kui lihtsalt esimese või teise keskkonna murdumisnäitajad, mis on teatavasti jällegi seotud keskkonna parameetritega. Ja noh, siit me saame avaldada nüüd selle otsitava murdumisnurga, ehk siis theta T, mis oli meil varasemates tundmatuks jäänud, on siis lihtsalt N1 jagatud N2 korda siinus langemisnurgast, vabandust, see on nüüd siinus murdumisnurgast ja siis see murdumisnurk ise on vastavalt siis arcus-siinus, mis on teatavasti siinuse siis pöördfunktsioon. N1 jagatud N2 siinus theta i-st. Ja selle saame pista siis nüüd siia avaldistesse sisse ja saame leida siis peegeldusteguri ja ülekandeteguri siis kahe keskkonna piiril, juhul kui laine langeb siis mingisuguse meelevaldse nurga all. Loomulikult näeme, et see meelevaldne nurk on piiratud vahemikus siis 0 kuni pi kahendikuni või 0-90 kraadini. Nüüd siin on selline väga üks eriline nurk, ehk nimelt kui me kulgeme keskkonnast, mille siis murdumisnäitaja on suurem keskkonda, kus murdumisnäitaja on väiksem, siis selgub, et sellel langemisnurgal on selline piir, mille juures siis murdumisnurk saab võrdseks siis täisnurgaga. Ja kui me langemisnurka veelgi suurendame, siis see murdumisnurk läheb suuremaks kui 90 kraadi. Ehk siis sellisel juhul tekib nähtus nimega täielik peegeldumine. Ehk kui murdumisnurk on suurem kui 90 kraadi, tähendab seda, et ka murdunud laine läheb tagasi esimesse keskkonda. Ja seda nurka, mille all see efekt hakkab avalduma ja millest edasi ta samamoodi siis kehtib, nimetatakse kriitiliseks nurgaks. Tähistatakse olendiks iga näiteks kriitiline ja see saadakse sellisel juhul siis, kui see langemisnurk, vabandust, vastupidi, siis murdumisnurk on võrdne 90 kraadiga, sellisel juhul tema siinus sellest murdumisnurgast saab võrdseks siis 1-ga ja see kriitiline nurk theta 1 ongi siis määratud siis, või selle siinus on määratud teise keskkonna, esimese keskkonna murdumisnäitajate suhtega ja kriitiline nurk on siis sellest arcus-siinus. Ehk see on siis see nurk, alates millest toimub siis täielik peegeldumine, ehk teise keskkonna laine enam edasi ei lähe, kõik peegeldub tagasi esimesse keskkonda. Nüüd see oli põhimõtteliselt põgusalt ülevaade siis S-polarisatsiooni korral. Saab teha sarnase tuletuskäigu B-polarisatsiooni korral või siis TM-moodi puhul, kus siis magnetväli on nüüd pinnaga paralleelne, elektriväljal on 2 komponenti. Ja sellisel juhul saab leida siis peegeldusteguri ja ülekandeteguri B-polarisatsiooni jaoks, mis jällegi matemaatiliselt näeb peaaegu samasugune välja. Lihtsalt nende kahe suuruse väärtused arvutatakse natukene erinevalt. Ja selgub, et sellel B-polarisatsioonil on üks niisugune huvitav omadus, et nimelt on olemas selline nurk, mille nimi on Brewsteri nurk või Brewsteri nurk, theta B, mis on siis defineeritud kui mitte arcus-siinus, vaid arcus-tangens ja teise esimese keskkonna suhtest. Paganavärk siin on jälle tagurpidi läinud. Nii. Ja sellise nurga all langeva laine puhul, kui tal on B-polarisatsioon, niisugune huvitav lugu on, et peegeldustegur muutub nulliks. Ehk sellise nurga all siis laine tagasi ei peegeldu, vaid kandub täielikult teise keskkonda edasi. Mis tähendab seda, et kui me nüüd langeb sellise segapolarisatsiooniga laine pinnale Brewsteri nurga all või sellele lähedasel nurga all, siis peegeldub tagasi ainult ühe polarisatsiooniga laine. Ehk siis Brewsteri nurga all peegeldunud laine on täielikult polariseerinud. Ja kui meil langeb näiteks elliptiliselt või ringpolariseeritud laine selle nurga all, siis tal on teatavasti 2 komponenti, nendest 2 komponendist jääb 1 alles, mis tagasi peegeldub lineaarselt polariseeritud laine. Et selle efekti kohta on loenguslaidides ka paar
väikest pildikest saab siis vaadata, kus see visuaalselt välja näeb. Nii, ja rohkem antud teema kohta praegu midagi öelda ei tahakski.